Kia ora e te whānau, anei anō māua ko Tāwharau me ētahi akoranga mamau o Toa Jiu-Jitsu. I te rangi nei, kei te ako tātou me pēhea te puta mai i te kimura. Ā, ka tīmata ki roto i te taukati o tō hoariri. Ko te pirangi o tō hoariri ki te whati i tō pokohiwi me tō ringa. Mamae. Nō reira, ko te rautaki, me mau taku ringa māui ki taku waewae, ā, ko taku turi ki te papa. Ki te pēnei au, e kore rawa ia e riro i taku ringa. Ngana. Ki te koutou. Haumaru katoa taku ringa. Ināianei, ko taku waewae katau, me tū. Kia āhei au te noho tū, katahi, ka tīmata ki te pēhi i tana kēkē. I te wā kei te pēhi au i tana kēkē, ā, ka kūmea taku ringa. Nānei kua puta. Taua nekehanga anō. Ki mura. Mau ki te waewae, turi ki te papa, noho tū, pēhi te kēkē, tangohia. Tau hipa, tau taha, tau piki, here ringa. Nō reira e te whānau, koira te wānanga mo te rangi nei, Toa Jiu-Jitsu.